Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Мшаԥымза 10 инаркны Урыстәыла аҳәаақәа аанартуеит Аԥснынтәи аҵиаалыцқәа риагаразы. Интерфакс излаанацҳауала, Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр Александр Ткачев инапхгарала Москва аилацәажәара мҩаԥысит Аԥснынтәи ирго аалыҵ афитосанитартә гәаҭара ахыжьра азҵааразы. Аилацәажәара аихшьаалақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит аҳәаа аартразы. Мшаԥымза 2 инаркны ареспубликаҿы амармалташьтә ԥты аларҵәара иахҟьаны ауҭраҭыхқәеи ашәыреи ашәҭқәеи акырынтә зхархәара алшо аҭрақәеи аҳәаа рахыгара аанкылан Россельхознадзор аӡбамҭала. Аилацәажәараҟны ақыҭанхамҩа министрра адепартамент аиҳабы Пиотр Чекмарев адырра злаҟаиҵаз ала, афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсны амчрақәа ианаамҭаз аусурақәа мҩаԥыргеит. Еизгоуп 10 миллионки бжаки рҟынӡа аптқәа. Уи иалнаршеит амхурсҭақәеи абаҳчаҭрақәеи рҟны аҿиара аԥырҟәҟәаара. Урыстәылатәи аспециалистцәа Аԥсны иааны аилацәажәара мҩаԥыргеит, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷа аҿиара аанкыларазы абжьгарақәа ҟарҵеит. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит амармалташьтә ԥты аҿиара аанкылара азҵаарақәа рзы. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз рнапы ианиҵеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рнырҵәаразы аусурақәа дырӷәӷәарц. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит аԥты аизгара шымҩаԥысуа атәы. Рауль Ҳаџьымба аиԥылара иалахәыз анапынҵа риҭеит амармалташьтә ԥты анырҵәаразы ахәшәқәа рхархәашьазы аинформациа еиҳа инарҭбааны аус адыруларц, иара убас имҩаԥырго аусура есымчыбжьатәи аҳасабырбақәа ирыцырҵарц. Абри атәы алыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡба. Урыстәылантәи ҳреспублика иаҭааны иҟоу ақыҭанхамҩа министрра ахаҭарнакцәа Аԥсны мрагыларатәи араионқәа хәба рҟны ауааԥсыра еизыргаз амармалташьтә ԥтазы аԥара рзыршәын. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ҩынтәуп еиҿыркаауеижьҭеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Гал араион аҟны аамҭала еиҿкаау амармалташь ԥты адкыларҭа ҭыԥ аҟны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра агәаран иқәгылан. Араҟа ирыдыркылон Галеи Тҟәарчали араионқәа рынхацәа еизыргаз ахәаҷақәа. Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа аптқәа капанны, агәамсам алхны ирыдыркылон, қьылак азы 1000 мааҭ аԥара ршәон. Это они собрали, это их. Три, четыре, пять. Галеи Тҟәарчали араионқәа рынхацәа ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа еизыргеит 2 тоннак рҟынӡа амармалташьтә ԥты. Ауааԥсыра ирылаҳәаз аптәы еизгаразы ажәабжь даара ибзианы ирыдыркылеит ҳәа азгәеиҭеит Гал араион ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Ҵәыџьба. 18 қыҭа Гал араион иахьа иаҳзааргеит 1200 кьыла инареиҳаны апытқәа шәаны. Абри апроцесс ҳазҿу иахьа ԥыхьа, мчыбжьык аԥхьа, абра ҳаналагазы арезультат иаҳа имаҷын. Иахьа ҳахәаԥшуазар, 10-нтә 15-нтә еиҳаны иаҳзааргеит. Ари иаанаго убриоуп, иахьа ажәлар азаҳкит, ажәлар иахьа ирылаҳҳәеит, абри Аԥсны шаҟа иаԥырхагоу, ақыҭанхамҩа шаҟа иаԥырхагоу, абри зегьы еилкааны иҳавагылеит. Аԥсны араионқәа зегь раасҭа амармалташь ԥты еиҳа ԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит Гал араион. Убас ҳазнысыз ашықәсазы 80% инарзынаԥшуа аԥхасҭа роуит арасаҵлақәа, 15% рҟынӡа ацитрусқәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа сынтәагьы иҟамларц азы ауп аптәы аԥырра иалагаанӡа напыла мацара аҟәшәара изаҿу. Гал араион Реԥа ақыҭа ахада Беслан Гамгиа ишазгәеиҭаз ала, ақыҭа ауааԥсыра ԥыхьа иацәыԥхашьон еизыргаз аптәы аагара, аха анаҩс уи иақәшаҳаҭхеит. Абри ԥшааны иганы аҳәынҭқар иҟан ишԥазго ҳәа иацәыԥхашьозгьы рацәаҩуп. Аха са исҳәеит, нас араион аиҳабы ианҳадиҵа ирасҳәан ақыҭаҟны, нас аӡәк еиԥш исывагыланы еизаҳгаз ауп. Амармалташьтә ԥты иҵегь мчыбжьык напыла еизыргалоит. Анаҩс уи аԥырра ианалагалак, аҵиаақәа ахимикатқәа рықәырҭәоит. Уажәазы 6 тоннак ахәшә ааргахьеит, иҵегь 3 тоннак иазыԥшуп. Абри иаарго абра 500 грамм ҭоуп. Абри тоннак аӡаҟаны иауршьшьыр ауеит, абри гектарк адгьыл аҿы иазхоит абри. Цәгьала ибзианы аус ауеит, ари ҳара ԥыхьа ҵыԥхгьы ҳаман абри аиуа игәаҳҭахьеит, ибзиоуп, цәгьала иҳгәаԥхоит. Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа Аԥсны еизырго аптқәа рзы уаҳа ԥара ршәаӡом. Ҳазҭоу амза анҵәамҭазы аҵиаақәа рыхәышәтәрахьгьы ииасуеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Саида Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷымкәа мҩаԥысуеит. Аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара анаҩс, амҩақәа каҭранла ирчаԥоит. Ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭоуп ақалақь ариаҵәарагьы, еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Гәдоуҭа ақалақь агәы иалсуа, Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду аҿықәқәа рҟны игылаз, иажәыз, насгьы атротуарқәа аԥхасҭа рызҭоз ахш-ҵлақәа ршьапы иныҵакны ааигәа ихҵәан. Урҭ рҭыԥан ахьаҵлақәа 100 Италиантә иааганы еиҭаҳара нап ркуп. Иҳаҩсыз аԥшьаша аҽны ақалақь агәҭа еиҭаҳан 30 ҵла. Ҷыдала изгәаҭатәуп урҭ реиҭаҳара шымҩаԥысуаз агрономтә ԥҟарақәа зегьы инарықәыршәаны. Арҭ аусурақәа реиҿкаара активла ирылахәыз архитектор қәыԥш Инар Смыр ишҳаиҳәаз ала, ари аҵла-жәла аиҭаҳаразы иахьалырхыз машәырны иҟамлеит. Ахьаҵла Европеи Азиеи еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, ақалақь изырԥшӡо ҳәа абас, ахьа иалху аллеиақәа, зегьынџьара иакыкымкәан ицоит. Убырҭ ҳарҿаԥшны, урҭ рыдагьы, агьыс иара абри ақалақь иазнало ҳәа, абри амҩа ирацәаны амашьынақәа иқәлан ицоит, авыхлопқәа ирацәаны иҟоуп. Абри ахьаҵла иалҳхыз убригь зегьы ачҳаратә иҟоуп. Ақалақь, иара ақалақь арԥшӡаразгьы ахьа иаанарԥшуа абабышра аԥшӡара, зегьала, еиҳахәаратәы иҟоуп. Убри азын убри аҵлагь алхуп иахьа абра аиҭаҳаразы. Аҵлақәа реиҭаҳара активла рхы аладырхәт араион ахадара аусзуҩцәа, ааигәа иҟоу анаплакқәеи аорганизациақәеи рҟны аус зуа, имаҷҩымызт ақыҭауаа. Насгьы иҳәатәуп, машьынала абра ииасуаз ргәы иамукәа иаангыланы ацхыраара шыҟарҵоз. Ахьа жәытәнатә аахижьҭеи амш бзиоуп, иалаҟарҵо анхамҩа азыҳәан рацәоуп. Ари, насгьы иахьа ақалақь аҿы иахьеиҭаҳауа, ари аԥаса еиҭаҳаз аҵлақәа рдацқәа аунашьҭуан. Ари иахьцо алада, ари ԥырхага анаҭаӡом, атротуарқәа ирԥырхагаӡам, адацқәагьы ус иманшәалоуп. Иаҳзеиԥшу ауп, ҳазегьы ацхыраара ҟаҳҵар иԥшӡахоит, ҳақалақь ԥшӡахар ҳазегьы иаҳҭахуп. Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду иахьалаго ахы инаркны амшын аԥшаҳәа аҟынӡа ацәхыԥқәа рҟны иахьеи уаҵәи ирылагӡаны еиҭаҳахоит 100 ҵлак. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс азы Иашҭхәа ақыҭа иалсны ицо адыгатәи амҩаду аиҭашьақәыргылара нап аркын. Уи иалыршахеит 2017, 2019 шықәсқәа рзы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амҩа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа реиҳарак мҩаԥгоуп. Уажәы амҩа аиҟаратәразы аусурақәа цоит. Иааидкылан адыгатәи амҩаду аура 3 километрак инарзынаԥшуа иҟоуп. Уажәазы километраки бжаки рҿы акатран ықәҵоуп. Егьи иаанхаз ахәҭаҿы акатран ҩынтә еиқәҵаны ишьҭаҵахоит. Иара убас амҩаду зегьы иахьаҵанакуа ҿыц иҵаҵан аӡсырӡ-мҩангагеи аӡымҩангагеи. Имҩаԥысуа аусурақәа зегьы ирықәхарџьуп 31 миллион мааҭ. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аусурақәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп лаҵарамза алагамҭаз. Иашҭхәа ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра зыргәырӷьаша даҽа хҭыскгьы ыҟоуп. Аҩбатәи абжьаратә школ аҟны мышқәак раԥхьа ахыб аԥсахразы аусурақәа хыркәшан. Уи иалыршахеит атәыла аиҳабыра иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны, аусурақәа ирзоужьын 4 миллионк мааҭ аԥара. Аха уи ала ашкол апроблемақәа зегьы ӡбаӡам, имаҷым макьана ашкол аҿы иҟаҵатәу аусқәа. Ҩышықәса инареиҳаны ашкол ахыб аӡы ахькылсуаз иахҟьаны, аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу ауадақәа аԥхасҭа роуеит. Ахыбра ахәҭак аҿы афымцалашара ыҟаӡам. Иахьазы ашкол аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аԥсшьара аамҭа ишахәҭоу аҽазыҟаҵаразы атәыла ахада имҩаԥигаз аилацәажәараан иқәыргылаз адҵақәа рынагӡашьа азҵаара иалацәажәеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапынҵа хадақәа ируакуп абылра аҽацәыхьчаразы агәҽанҵаратә усурақәа реиҿкаара, иара убасгьы ахәҳахәҭратәи, акрыфарҭатәи, арлахҿыхратәи хыбрақәа амца рыцрамлартә аусқәа рымҩаԥгара. Аха рыцҳарас иҟалаз аԥшәмацәа еснагь абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа зынӡа инарыгӡом, аминистрра абжьгарақәа рхахьы иааргом. Везде, во всех рынках, да не только в рынках, ситуация, конечно, очень сложная, и оно требует определённых решений не только в отношении рынка. И пансионаты, санатории, дома отдыха, садики, школы, места скопления людей. И если мы сегодня не будем говорить и ставить эту задачу открыто, завтра может быть непоправимые моменты, с которыми мы все будем жалеть, и исправить ситуацию будет невозможно. Аилацәажәараҿы иҳәан, ауааԥсыра зҭаауа ахыбрақәа 80% рҟынӡа абылра аҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа ишрықәымныҟәо, уимоу, аҩнеихагылақәа рыҵаҟа акрыфарҭақәа аазыртуа рхы иадырхәоит апропан зҭоу аиха, иара иацуп ашәарҭа бааԥсы. Иԥжәар аҩнеихагыла абжа еиланажьыр алшоит. Абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа еилазго 300 мамзаргьы 600 мааҭ ахараԥса ддыршәоит, аха уи аҭагылазаашьа азыԥсахуам. Аслан Кобахьиа иҳәеит аминистрра ахаҭарнакцәа ари аус аганахьала адҵаҟаҵарақәа дырӷәӷәарц шрыхәҭоу. Нам надо совместно проработать. Хотите, давайте совместно с правительством, с правовым отделом мы посмотрим. Если не хватает тех санкций, давайте будем их вводить. Эти люди, которые там торгуют, они все налоги платят, аренду платят. Первым долгом безопасность людей. Тысячи наших граждан в этих объектах бывают. Аслан Кобахьиа убасгьы иазгәеиҭеит, иаарласны аиҳабыра реилазаараҿы абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа еилазго анапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара шымҩаԥырго. Ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба иазгәеиҭеит, абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа хымԥада ишрықәныҟәатәу амашәыр ҟамларц азы. Убри аан иҳәан, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусураҿы изықәныҟәо Асовет Еидгыла азакәанԥҵара шакәу. Атәыла ахьчареи ашәарҭадареи рзы апарламенттә хеилак аиҳабы Илиа Гәниа иҳәеит, абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа еилазго иршәу ахараԥса ашьҭыхразы азакәан апроект актәи аԥхьарала ишрыдыркылахьоу адепутатцәа. Иазгәеиҭеит, иаарласны аҩбатәи ахԥатәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркыларан ишыҟоу. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, Аԥснытәи ашколқәа зегьы рҟны ишықәыргылатәу амцарцәагақәа 3500. Бжьаратәла урҭ рзы иныхтәуп 9 миллион мааҭ инацны. Аслан Кобахьиа иҳәеит, ари азҵаара аӡбаразы аиҳабыра рыхьӡала аминистрра аҟнытә ашәҟәы анашьҭра шаҭаху. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аус бзианы ишауа зегьы ирбаратәы иҟоуп, аха имаҷым дара рхала ирзымыӡбо, еиҳаракгьы абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа реилагара ицәырнаго азҵаарақәа. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵароуп аиҳабыреи Жәлар Реизара адепутатцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуаз Аҟәатәи актәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Ахыркәшара ацеремониа иалахәын еицырдыруа артистцәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи. Рыхьӡқәа ҳәан акинофестиваль аҟны аиааира згаз. Уантәи анҵамҭа шәыдаагалоит асабшазтәи ҳапрограммаҿы. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи азкын иаарласны Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу «Москватәи асцена ашедеврқәа» захьӡу афестиваль. Уи аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи амобилтә еимадара А-Мобаили. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Афестиваль «Москватәи асцена ашедеврқәа» аурыс драматә театр аҿы сынтәа ҩышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Иара арепертуар шьақәгылоуп «Дракула», «Портрет Дориана Грея», «Макбет» аспектакльқәа рыла. Зыӡбахә ҳамоу ақәыргыламҭақәа акыр шықәсқәа рыҩныҵҟа Москватәи ахәаԥшцәа еизызго, аинтерес зҵоу спектакльқәоуп. Хаҭала рых-спектакльк афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ахәаԥшцәа дырбаразы иалихит Русдрама аиҳабы Ираклий Хынҭәба. И смотрите, все три спектакля о любви. Любовь в «Дракуле», ну, я уже описал, да, о какой любви идет речь. В «Портрет Дориана Грея» там любовь к самому себе в первую очередь, такая разрушающая любовь. Роман о пороках, о нравственном тупике, о том, что разрушает человека. И, наконец, «Макбет» — это роман о любви к власти, о жажде власти. Аԥсны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым алитературатә, амузыкатә фестивальқәа. Ҳазҭоу амзазы раԥхьаӡа акәны иаатит акинофестиваль. 2010 шықәсазы ицәырҵыз атеатралтә фестиваль «Москватәи асцена ашедеврқәа», сгәы иаанагоит, даара аамҭа иақәшәаны ицәырҵит. Иҟамзар ҟалап ҳәынҭқаррак зхатәы театрқәа змам. Атеатрқәа аныҟала, атеатртә ԥсҭазаара аныҟала, ҳәарада, афестиваль ыҟазаароуп. Аԥсны иара акультура абеиара, абаҟақәа, нас иара аԥсабара убас еиԥш иҟоуп, араҟа ашықәс иҭагӡаны еиуеиԥшым афестивальқәа мҩаԥысратә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, Русдрам ицәырнагаз абри атеатралтә фестиваль аԥеиԥш бзиа амоуп. Апресс-конференциа иалахәыз рҳәеит, аҿар, еиҳаракгьы астудентцәа, арҭ аспектакльқәа ирыхәаԥшырц шрабжьырго. Ҳара еснагь иҳамаӡам аҭагылазаашьа ҳцаны Москва ма Петербург ма даҽаџьара атеатр аҭаара. Нас иаҳҳәозар, абыржәы абра ааира абилеҭ ахәи Москватәи абилеҭ ахәи зынӡа еиԥшӡам. Убри аҟнытә ари иҟалап, даҽа ганкахьала уахәаԥшуазар, исоциалтә проектзар. Убри аҟнытә исҳәар сҭахуп, изылшо зегьы убас агәаҳәара змоу иаҭаарц, даара акритикцәа зызхьаԥшуа, атеатр ҭызҵаауа, еицырдыруа театруп иаауа сынтәа, «Театр на Юго-Западе» ҳәа изыхьӡу. Афестиваль мҩаԥысуеит хымш, мшаԥы 10, 11:12 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҿыцқәа руниверситетқәа рассоциациа имҩаԥнагеит онлайн-конференциа. Уи иалахәын Аԥснытәи, Аахыҵ Уаԥстәылатәи, Приднестровиатәи, иара убас Арцахтәи рҳәынҭқарратә университетқәа. Аԥшьҵараиурҭак иҟарҵеит 2016-2017-тәи ашықәсқәа реихшьаалақәа. Аректорцәа азааҭгылеит ари аамҭа иалагӡаны ауниверситетқәа рҿы аҵарадырра аҩаӡара ишьҭызхуа еиҳа инаалукааша аихьӡарақәа ртәы. Аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа инеимда-ааимдо ирылацәажәеит ртәылақәа рыҩныҵҟа еиԥш, аҳәаанырцәгьы имҩаԥыргаз арҵаратә, аҭҵаарадырратә уснагӡатәқәа ртәы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа дазааҭгылеит ҳтәыла аҵараиурҭа ҩышықәса рыҩныҵҟа иаанарԥшыз алҵшәақәа ртәы. Иара иҳәеит, иааидкылан аҵараиурҭа аихьӡарақәа акыр уреигәырӷьартә ишыҟоу. Аԥсны Жәларбжьаратәи акультура усутә центр анапхгаҩцәа Олег Лакобеи Пиотр Березеи рхы аладырхәит Москва имҩаԥысыз СНГ атәылақәа рцәыргақәҵатәи рконгресстәи усурақәа рзы Жәларбжьаратәи ахеилак есышықәсатәи аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәон СНГ атәылақәеи ҳара ҳреспубликеи рмилаҭтә павилионқәа реиҭашьақәыргылара азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Жәларбжьаратәи акультура усутә центр апресс-маҵзура. Аизара ахантәаҩы Людмила Русинова Жәларбжьаратәи акультура усутә центр ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит апавилион «Аԥсны» ареставрациазы ауснагӡатәқәа ахьеиҿыркааз. Лара лажәақәа рыла, аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит ҩаӡара ҳаракыла, аҿҳәарақәеи аргыларатә усурақәа рнормақәеи инарықәыршәаны. Адунеи аҿы инхо ақьырсианцәа зегьы арҭ амшқәа рзы рҽазыҟарҵоит илашоу аныҳәа мшаԥы. Иахьа Иаса Қьырса игәаҟра ахәаша ауп. Ахәашатәи Анцәа имаҵура азкуп ақьырсианцәа рзы иԥсеиқәырхагоу Иаса Қьырса иԥсра агәаларшәара. Амш иалагӡаны арҭ ахҭысқәа ртәы зҳәо иԥшьоу Евангелие хынтә иаԥхьоит. Ахәылбыҽха Анцәа дышкыдырҵаз азы иҷыдоу аканон ашәа рҳәоит. Аԥҟара ишаҳәо ала, Анцәа ихаҵаҩцәа ахәашаҽны акрырфаӡом. Ахәаша ду аҽны Анцәа имаҵура Анцәа ихаҵаҩцәа амшаԥы иазыҟанаҵоит. Аб, Аԥа, Аԥсыцқьа ихьӡала. Иахьатәи амш абар, иаҳбоит иҳақәиҭу ҳазшаз, иаҳирбаз иԥа ахшаа заҵәы аԥсыцқьала ԥсра зқәым. Иахьа абас дышәҭоуп, абра дыжәбоит. Уаҵәы иԥсыжра, уаҵәы ашьҭахь игылара. Амшаԥы дуӡӡа, аныҳәа дуӡӡа, агәырӷьара дуӡӡа. Абри агәырӷьарақәа иҟоу зегьы иаҳау агәырӷьара ҳаԥхьаӡоуп аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо ажәларқәа зегьы рзы. Аха иахьатәи амшыбжьа, иахьатәи амш, амшқәа иаарылукааратә иҟоуп, избан акәзар, иахьа иара иҳақәиҭу дкыдхны, днаганы дышьҭарҵоит. Асабша ду азы ауахәамаҿы иргәаладыршәоит Иаса Қьырса анышә иамадара. Сынтәа Иаса Қьырса игәаҟра асабша аныҳәа ду иақәшәеит иԥшьоу Анцәа иан ажәабжь бзиа анлаҳаз амш. Убри аҟнытә Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы ашьыжь асааҭ 10 рзы иалагоит аныҳәатә литургиа. Асабша ахәылбыҽха Аԥсны Анцәа ихаҵаҩцәа азыԥшуп Иерусалимынтәи алԥха змоу амца. Ҵхыбжьон асааҭ 12 рыбжазы иалагоит аныҳәатә литургиа, уи Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир ала идырбахоит. Амшаԥаҽны Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысуа ауааԥсыреи атранспорти рхыԥхьаӡара 10 процентк инацны еиҳахар алшоит. Есышықәса ас еиԥш аҭагылазаашьа зыдҳәалоу ауааԥсыра Аԥсны иҟоу аԥшьаҭыԥқәа ахьырҭаауа ауп ҳәа анацҳауеит Краснодартәи атәылаҿацә аҟны. Урыстәыла афедералтә шәарҭадара аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Аҳәааҿы еиҳарак ауаа рацәахоит ашьыжь асааҭ 7 инаркны 10-нӡа, ахәылбыҽха 19 сааҭ инаркны. Есыҽны наҟ-ааҟ аҳәаа иахысуеит 20 нызқьҩык ауааԥсыреи 4500 автомашьынеи. Мшаԥы 10 ԥсшьара мшуп, Аԥсны аиҳабыра ишьақәнарӷәӷәаз 2018 шықәсазтәи амзар инақәыршәаны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аныҳәатә ԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 10-14, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит. Амшын ҵыҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.